iwacu nziza twagerageza ari iwacu This is Flash TV. We shine to progress. Yeah. Oh yeah. All right. It's okay. Ndio namasika ugiye kunanira. Of course, ni Flash TV 257 nitwa ndikuri Olonse the son of Dr. of Law. aka Diko nicaranye na my young brother numusore kabisa ariko arabikora nkunda kazi kiwe abariko arabimfashamwo aguhereza no masalamu tabanda hano namwe yitwa Plans Keys kutamfasha asubiramo twumva yitwa Plans Keys Ijojwe ndisasheze kwiga bantunge cyane agakorora mba numva kagarutse sinzi ico biriko biravako neza na neza tuba twatambutse gato tukava i Bujumbura ariko ubona uriko turandi hano kabisa naho nyene hasa ni Bujumbura ariko heza cyane nakunze ni mu ntara nziza bakunda kwita ngo intara nshasha ya Rumonge nubwo itakiri nshasha kuko yaramaze novuga sinzi ko no bita gukurikirwa ariko kera yahoze hari yo ntara bita y'umuhererezi ariko mu nyuma iza kwegeranirizwa hamwe mu ntara kama zitanu bamaze kwemeza arizo zigize igihugu cy'u Burundi ni nyuma y'igihe kinini I'm sorry intara ya Rumonge igira ya 18 nyuma y'igihe kinini n'ubundi igihugu cy'u Burundi gifise intara 17 ni intara imera cyane ibintu byitwa ikigazi mvuze ikigazi mwumve ikintu citwa amavuta ariko kandi ni intara ngega y'igihugu imwe mu ntara yimbuka cyane n'ibintu byitwa ivyamwa uramutse uvuye mu gisagara ca Bujumbura bigusaba birometero 72 kugira ushike hano hantu turi uramutse neza nk'ubu uzananye kuri Osea India uzananye kuri no murambararo nyene byo gusaba kwagenda birometero 1200 ariko kandi uzananye ku nyanja y'Abanyamerika bita Osea Atlantic uhagenda ibirometero 2000 ni intara iri mu gice cy'ubumanuko bw'igihugu bushira ubuseruko neza na neza muyo bita Burunga niho iherereye aho ni naho hari hotel nziza cyane twamaze gusangamwo uno mukobwa yitwa The Queen kabisa ubona yuko abiviva umunsi ku munsi amaso ku maso umukobwa asa neza ni hotel yitwa Nibituronsa hotel kabisa niho dusanze uno mukobwa mwiza cyane urasa neza mama wow merci beaucoup thank you uramaze umwaka usa neza mwaka mbona imyaka myinshi navuze uno mwaka turimwo dusa n'abawuheraheje umaze usa neza of course ariko no mufite dushatse mu maso turi net nk'ubusanzwe ntupfa kudusiga akashanete nakunze muri black nawe nk'inzobe nk'ubusanzwe ariko hajyura inzobe yo ni inzobe cyangwa ufise po si jaune si rouge ira hagati yaho hantu sinzi konsa no mbona bon sinzi sinibona sinzi sigenda kubona jenye ntabwo abakunze ba Fresh TV bakubwira uko bakubona ngirago ariko ino po ufise ifiswe n'abantu bo muri Somalia ifiswe n'abantu bo muri Eritrea inafiswe cyane n'abantu bo muri Ethiopia wow komba ndenze nawe uburenze no kuvuga ngo uri muri kuri urwo rutonde waruzi yuko ahubwo reka ndakubaze wibaza yuko u Burundi ari ubwa kangahe muri Afrika mu bihugu bifise abakobwa beza u Burundi gatatu canke kabiri gatatu canke kane nibyo canga kane ariko ndavyumva uva ngo bambere Ethiopia Somalia Rwanda Burundi wagerageje ndaguhaye amanota 8 ku 10 uzi impamvu oya kubera kutambaza impamvu ntaguhaye yose no kuva harantu wananire gato no kuva kumanya wa mbere hari igihugu citwa Ethiopia
ku mwanya wa kabiri haraza Somali nk'ibisanzwe wabitoye ku mwanya wa gatatu haraca mu gihugu citwa Eritrea iyo ku mwanya rero wa kane n'uwa gatanu kwanza ntubaho ku mwanya wa kane bahashira ibihugu bibiri bafata nk'amahasa ku bijanye n'abakobwa beza ni Rwanda Burundi bitoye mwanya wa kane ku mwanya wa kane oya ntibitoye neza ko wasa no bishira ku mwanya wa kane navyo mwanya wa kane navyo wa gatatu sha wa kane canke urumva iyo canke rero yatumye itaronka yose ndaguha 8 ku 10 umva y'abarundi tubeza ndi kazi ntangiye mvuga hano nagusanze turi mu bantu b'imbere rumva nyine oya mba muri beza kabisa nibaza ko ni nk'umuntu agufise cyangwa azokugira sinzi aba bana yuko kabisa you are beautiful enough. Thank you. Bimeze gute yandi makuru? Bimeze neza no kukibara. Ibujumbura narakubuze ndakuronkeye mu rumonge. Hewe uyu munsi ndishimye nagendeye ahantu no hotel ni nziza. Wayibonye gute? Je nahashitse ntangazwa n'abakobwa nisangiye ku muryango. Hewe. Ukuntu reba bakira abantu. Ndabituye bise kuri akeye barakwakira bise byose. Nawe se bakwakira. Je nibaje ati no kubera sometimes nk'abarundi kazi iyo babonye umusore ukoze mwiza nka Diko ntihari ico simba mbaye baba bategerezwa ya niko kuri tubivuga nibanyumve nabi mugabo nyene umusore aba mu musore urumva nibaje ati nkeka tuyaduke abatumaye kubera ndi umusore nawe bayiguhaye hewe bayimaye cyane we hawe n'umuhungu kuri akeye hari umuhungu prese na muhungu twawe je nayo n'abakobwa abakobwa batatu ivyo ubundi aranduka nasha muri bar sorry cheers kwanza ndanabamenyesha yuko hano hantu ndi nakiriwe n'umuvinyu mbe niwe waguze cyangwa ujya muntu nabonye ariko kuzanira niwe bari baguhaye hewe hano haratangaje ntavyomeye hano hantu batwakiriye batugaburiye umuntu wose yafata ikintu ashaka ati je nkeneye iki baca baguha nkeneye iki baca ni for free canke waguze sinaguze ni waguze aya kwena akakantu rero bo urumva kumbure babe bakurisha amahera ya hotel n'iki nk'abastari mwamamaza ngo cuvuga uko bitari oya bariko barakugurira abo nyene canke wewe waguze twe twaje kwanza nk'abayinvite dufise hari igikorwa kiri ngaha ndio mana show iri ngaha baririmbyi abakomediens sinzi ba Bere ba Jojo ba Yasoni bacamamare hari n'abaririmbyi bagezweho bakunzwe bita We Love Music nikurikira abakinyi ba filime nkanje kubera aribo mwanazananye rero twakiriye neza kuri nashimye cyane hano ahubwo rero ntumirira n'abantu abanyabujumbura muza ngaha mu rumonge nitwe twavuze ko ari mu rumonge nabivuze ko ari mu ntara ya Shasha ya Rumonge ariko no munsi iri muri Burunga nyuma yo gufata intara z'igihugu bakaziganiza mu ntara zitanu nkuru namba mwaza tuko turababesha nukushimana mutace muza kuri nibi turonsa hotel bazobakira neza muzotamwishima kwina usanga uvuga ngo bazobakira neza ugasanga ndabibutse kuva kuri Tanganyika nta ni metro majana caruzi hari ahantu turi usanga uri kuravuga ivyo atana gafi karava mu mazi ngo kagutarukire mu kana nari umukeke n'umutwe nawe menye urajya mwana kibera twakirije umukeke really bataguha wow navuze ati jere ko ngiye mu rumonge nkaba ngiye kandi ko ari ahantu hava ibintu by'imikeke ntasavye umukeke ahubwo ni hagafi kava mu mazi gatabikira mu kanwa h'umuntu hewe aryoshe gute ndabanze ndabarabi nekana ndabarabi nukuvuga ngo bariko ndibaza ngo iyi ni bituronsa hotel yakira abantu bose nkuko bakiriye abastari bakiriye no mazi kuko ari bakwakiriye neza kuri urwo rugero kubera ko waje nk'umutumira dasanzwe nibaza ko burya iyo umushitsi agendeye muhira bisigo ntuwakira umuntu neza kubera ngo n'umushitsi ngo twaye tuzi ngo cyane umuntu wese uzi kwakira neza abantu kushitse barakwakira rero urumva n'ibintu nindemanwa biri muri bo kwakira abantu neza nukuri rero je nibaza ko nzonagaruka kandi kwine muri byinshi navuze kuri no ntara hari ikindi we nawe waba wize ko gishasha wabwira abantu kirenze cyo nabwiye ndahaza agakeke karyoshe umukeke wawe uvuze umukeke nawe uriye uraryoshe cyane ikindi kintu nko ngaha nubu mikembe ese mu kuhashika imikembe kitabera mugasina iriro imikembe imeze gute imikembe ntayonze nige n'imyumbati bapfunditse bayizi mu rumonge imikembe ira mu rumonge oya uraza handi hantu nibaziri
izi ntara zimbo nibaza bubanza cibitoki irashobora kubihari sinzi mbwa hama ngenda yizi Urayikunda? cyane ugakekeho wow cyo uvuze umwumbati nkunda umwumbati mubisi utaruraho guhekenya aya je byose ndabikunda aka kantu bakamenya bakunze ba fresh dick umuntu azongemurira akumva yuko ingemu yagemuye diko ziza kumuryohera ushiremwa akumbati kabisi of course sure yeah of course Okay. sure and certain kwintu umeze neza ariko kurundi ruhande good you good yes and they so cool you feel beauty good. and a pretty good very beautiful as well as she nice and she looks good wow ariko no press urabona ko arabaje ariko ubona se ntari hai biratese yeah so kwako turavuga uburyo ino ntara mu ngibi bimeze twakiriwe nanje ndimwo naje hano hantu ariko naje nk'umunyamakuru je sinatumiwe naje mu biganiro byinshi bitandukanye namaze no gukorana ikiganiro na boss mwenyewe wa kino kintu gikomeye cyane bariko barabona yabayagiye byinshi bagende bakirabe cyamaze kujako bamenye byinshi nanakunze uburyo yipfuza gukorana no gwaruka kugira rutera imbere yambwijamo nakunze ati nimba nyiri cubahero umukuru w'igihugu General Neva yaravumereye ati dukore ikintu gisa no gukora imigambi yotangwa ubuzi ku bajene munamuzi yuko afise akantu kavuga ngo umujama w'abajene kuki nanje ntari kubaka ikintu gituma we nk'umujonese yoza ukanywa umuvinyu umeze neza kuki ntoza n'umukinyi wa filime akaryama neza kuki ntotanga ubuza bakaza kubikorwa bakabahemba ngo mwana hawe agatubutsa abakinyi wa filime mwaje hano miliyoni zingahe ngo babasha agafaranga gakwiye sinzi canke mwese mwaje mwoga ku birenge vyabere bojewe uriya fishe amazi ntariko ariko ndi mu bantu bizewe bashobora gurekeza abandi rero kuri jewe vya mbere ibintu vyiza kuko nashatse kumenyera ko abandi bantu bakora kandi ndaza ndatembera mbona ukuntu ibintu bigenda ayo mahirwe sinakwitesha wow kora nizewe gurekeza abandi icyo tubana nashoboye gushika hano ese nk'ubu hari ikintu jana nibaza aba bakinyi ba filime baje hano kuri scene bahava berekana iki kuri stage baba biteguye baravyerekana umva nka Yasoni wewe na Jojo na Chamamare ndabazi barakora icyo bita stand up comedy bagatwenza abantu ese abere nawe bavuga ngo my family kuri scene abantu bashwenga nibazi vyateguye je sinumwinjira ariko kwini nawe ni bamuhumwa uramutse abantu gusofa ati ndo mukinyi wo mu ngaruka harabindi wokina diko nivyo wandi byo mvuga no kuvuga ni surprise impamvu mbavuza ko no kubera mu kanya gatoya dukoze kino kiganiro mu kanya turaja kuri stage ubona we love music bamaze no gushika bitegura mu kanya bararimbira abantu bacamamare ba Jojo uyu Yasoni nabo nyene baraza gutwenza abantu abere nawe ari mu bategerejwe cyane ubona yuko ibintu bimeze neza n'abashitsi benshi bavuye Bujumbura bamaze gushikana mbe kwini gushikana abantu nta mbamye huye nazo hewe iri barabara uribonye gute nashitse hano nduvuga turi hajya kaburimbi je narinze ko kaburimbi gera mu ntuze hariya bahita gute urenze mu kanyosha jewe nta nawe bahita gute urenze mu ruziba narinze ko ari igeze oya jevye twibintu twabonye binabonye numva no ku ruhande oya arantu kwageze je nakumwe na cameraman wanje n'abandi bantu ntaza kuvuga cameraman arakomeje ati muntu kiraguye muri Tanganyika ora ukuntu imodoka ishobora kumera nk'inyero bati turaguyemo karabaye usanga twebwe bazoshaka kuza muri murongo gusa nyine barabara ntirimeze neza sanga mwaje ni moto n'indege oya twaje n'imodoka ari hameze nabi cyane gusa nyine mashima ko twasa amahoro kandi twizeye yuko twabanya ari twagaze ariko barakora ibarabara oya leta mvyeyi mu bikorwa vyayo bidasanzwe reka kora abanyagihugu je nibaza ko kino kintu bagifise mu minwe kuko hari naho twageze turabona ibarabara ry'ikaburimbi risa n'iriko riraza bariko barakora twizere yuko bizava riduga rigaseruka mu gisagara ca Bujumbura no kuri ivyo bavyiza cyane naho ubundi hari ahantu kuba abantu batanaraziga ubuzima buri munsi ni ikiganza c'Imana ikizigamiye abantu so kwini ibihe byari binini twanaherukana ntihari kera cyane wari kuripfuriza abantu ibihe byiza umwaka nguyu urarangiye twinjiye no mu wundi kwini icambere ni igihushimira Imana mu mwaka tumaze Imana ndayishimira ko yaraturinze Imana yaduhaye amagara yo gukomera turindira abacu nabo byashitse bakabura ababa ariko nyene ko Imana yabiteguye gusa byose tubishimira Imana ko Imana yaratubwira ngo dushime mu bintu vyiza ikintu cyose kiba hari umugambi wayo mu vyiza no mu bibi ati amashimwe yayo ahora aduga yego
cyo ndico shimira Imana yeah kandi shimira Imana kuri iyi tariki ndayishitseko ni tariki ya nyuma yeah ya 2023 yeah nkaba nizeye ko ngiye gutangura 2024 neza n'amahoro menshi aho ni ku ruhande novuga rw'imibano rw'ubuzima busanzwe burya ngende ko navuga ngo Queen wivuge neza na neza mu bintu mba ndiko nashaka kuvuge wa mu Queen bamenye as a queen kuri stage name no kuvuga muri ya domaine ya urimo ya film ni biki wageze ko uvuga ati ndabishima ariko ninaronka akaryo nkatizwa magara no n'imbaraga umwaka utangura ndashobora gukora ibindi birenze duhere ku byo wageze ko okay muri ibi bintu twatanguyemo by'amafilme natanguye Frito nije navyijanyemo je yene namwe twari twajanye ntawe guherekeje nije navyimviriye shima Imana aho ngeze umwaka uheze ngeze ahantu nyene nkavuga ngo ni habi ariko yeme 2024 Imana ntije amagara kanza gukomera kandi kantiza n'ubuntu bwayo nyene ko nibwo bwama buri kuri twebwe ndumva nzokora ikindi kintu gikomeye ciza mu bijanye na filme novuga ko ibyo nahoramwo nariko ndiga ari muri awifata nko kwiga formation ngaho wenge gukora icyo bita filme ndabibijeje mwese mumbona ngiye gukora ikintu ciza munyitege gusa bivuze yuko na filime akinyemo ingaruka iri muri zitatu za mbere mu gihugu wari mu myimenyerezo naye kuri bivanye ko nakinye ko abantu bambonye sinovuga ngo naye n'umuntu ngo ari forme gukina oya nari ko ndiga nari kwimenyereza ndanafise amakuru yuko no mwaka nyene tugiye gutangura wa 2024 Queen ashobora gukina filme yiwe yego Imana ngiye imbere byose ni Imana imbere Imana imbere bikunze nzibaha ibintu byiza cyane Queen no bitegekanye 4 nizohera gutya izo kwijana niyo mwaka wawe wo gukora akubari no kuvuga ngo burya rero Imana inakorera ku cyo bita amasampo imeze nkivuga ngo terero rusenga hanyuma nanje nishiriremwo nyuma yo urufi nshaka kugera ubwo nturi muri ya systeme cakira shatse kugera he handi uwo bari intambwe wateye ivuga nk'akarora ati ndaryamanye story ndaryamanye script maze kwandika ahubwo ho basiga ikibazo c'umwanya cyangwa amafaranga nironka umwanya nkaronka amafaranga story si kibazo kuko umuntu afite nta buri kinakina vuga ko umuntu wese afite ubuzima aje ndafite ubuzima naraciye ngo kuko ntashobora gukora film nkora ico gihe hava yitwa true story true story story of my life true story of my life yewe tegeza nave bandanya none Reka Ninda bibi akabanga abakunzi ba FDP mumbabarire gusa ukuri gwari kwako nuko nzi mu gikoni kwa Queen ariko haratekwa agapira ukameze neza ni kubakunda umuceri hari n'udufiriti kubakunda izibiraya canke zibitoki kandi hari umukeke mwiza ko baba baratembereye mu Rumonge bakinjira muri hotel nziza cyane nk'iyitwa hotel nziza cyane nk'iyitwa gute Queen my god akakanyara yibagiwe je nayibagiwe nanje ndi kumera na utayibagiwe nivuge ariko nokibagiwe ikintu man yitwa gute nibituronsa nagenda ngitunanira muri hotel nziza cyane yitwa nibituronsa hotel iguye kuvuga cyane ariko twakiriye neza ngo byibagira mana oya sinabyibagira bashwakiriye neza of course ariko hano hantu uraza n'ubundi bakabakira neza ariko nta nubwo ari buri gihe aba ari ku buntu no kuvuga ngo icyone kukiriha urakiriha ariko ku mafaranga make cyane akwiranye n'uburyo bungana mbwa biravana n'uburyo umuntu n'ubundi afise amikoro yiwe kuko hano hantu hari na VIP na VVIP kuko nk'aba diaspora afise uburyo babakira ku ruhande rwabo bivanye n'uburyo wewe aje yumva ashaka kuba bitavuze ko mu diaspora ariko atora no muri chambrette ya Swasani kuko hano hashobora kuba n'izirengeje ayo mafaranga Queen ni giki wizeye canke gisa n'ibigwanishwa uno mwaka tugiye gutangira uvuga ati nako dusa n'abana tanguye kuko ndabona hazigaye iminota si n'amasaha kugira tuwinjiremwo
uvuga ati ndakirabye ndagifatiye ko ndabona yuko vyanka vyakundi bonika ntiza amagara nzogera kwihangiro ryanje umwaka cunize cyangwa cunize Imana nizeye Imana yoyo ituma byose bikunda kuko nafise Imana nta kindi kintu kimwe cokoreka rero hamwe n'Imana ibyo niteze byose imbere yanje ni vyiza niteze impinduka ku buzima bwanje ibikorwa vyanje ku muryango wanje no ku nshuti zanje zose no ku bagenzi impinduka nyinshi wow kwini biba ari byinshi reka ndave ducererwa mu kanya tugende dukore n'ibindi byatuzanye of course bamunezero kubana nawe ndakufuriza kubana nyugwa kamagira mbona aho bawinywera no kutuzabibo tw'abateriyani tumeze neza kagutembe neza kwini ariko mutuntu n'utundi kwini hari ukuntu kenshi uboneka mu nyambaro zitandukanye ukaboneka nk'umuntu yirekura cyane babonye inyambaro uba wambaye abarundi nabo bafise uburyo babona ibintu cyane cyane ku mwana w'umukobwa rimwe rimwe ashobora kuba amaze ukwimotereza ku buzima bw'ikintu cyitwa urugo nta makenga ufise ko abantu bazohava bakubona uko utari bitewe n'uburyo uboneka kenshi mu buryo buri smart wambara wirekuye cyane nk'uko mengo ushaka kuguma uri umukobwa w'imyaka 16 cyambere cyo nakubwira diko nta kintu na kimwe wakora ngo ushimisha abantu kibaho nawe nohera kuwa mbere gushika kuwa Mungu nambaye imvutano bavuga ati none kwine yasaza kuma yambaye ibivutano zimwe zigera ku mano agiye mu rubanza yama mu rubanza agiye ku mpanda agiye kubatirisha byose bivuga nahano mani misi nambara zigufi bavuga ati none yasaze yabaye indaya yabaye ikibyo abantu rero nta kintu kimwe bakora ngo ubashimishe umuntu rero no gukora uko uvyumvamwo kwambara uko yumvamwo ko yumva yosohoka kumva bimeze neza kandi burya usazane mu mutwe no kuba wavuga cyane bintu ndanabikora ndanabibona kuko iby'imyaka niki usibye ko atari na myinshi of course ariko nigumire ndakajene nyene nkuko mbona je iko nanye niko sindahinduka abanzi banzi kunye sindahinduka vrero ntaco nokora nshimisha abantu bana kwiye kunyakira kunyene bambona tukumvikana kunyene bambona bakavuga ati nikuja tumuzi uzoshaka kuzana ibindi nawe biramuraba abantu baramutse bakuvuga ikinyoma kikunezera ikinyoma kinezera bisigura bakaba bavuga ikinyoma kuri wewe ariko gishobora kukunezera urabitaho bakakuvuga ibintu bisa n'ibinyoma bo banashaka ari n'ububeshi ariko ubwo bubeshi bakaba bukunezera bunakubaka no kukuvuga ukuri ariko kukubabaza woha umwanya bande muri abo babiri woha umwanya umuntu avuga ukuri ukambabaza kuko babaje se gukomeza no kugushika ego kuri kwa makubabaza kuri kurababaza nk'ubu navuga kwine kuri mwiza akaba ari ukuri cyo kubabaza oya reka rero kuri kubabaza no kutababaza mbese hari ukuri kubabaza no kutabaza bisikora ngo ukuri si buri gihe kwama simisi sikaba kubabaza ni kuvuga ngo wokwemera bakuvuga ukuri kuko bakuvuza ukuri kwa kubabaza biguha intambwe yo guhinduka ukava mu byo bintu ugakora ibintu bitari biciye mu muco naye kwini ndagushimira cyane shanda kwipfuriza n'ibihe byiza mu mwaka dutangaye n'ukuri wubaka umunara isize kwibonemwo imigambi yawe zikunde cyane cyane Imana ikuzigame ikozigamire nabawe shout out to my people ntashe cyane umuntu yitwa Tamira umutsima Tamira umugati aka niyo ngabo arikade ubona yuko adukurikiye cyane shout out to my young brother so Bruce Lee shout out ku muntu yitwa Papa Elior shout out ku muntu yitwa Titi mwese aho muri ndabwire ngo turabakunda cyane kwina kajambo kamwe cyangwa tubiri ku bakunzi bawe n'abakunzi ibi bikogwa mvabwenge muri rusange cyambere ndagushimiye ko nahirije Papa Elior kanangahiriza na Titi merci cyane cyane n'abantu bibanje navuze abawe navuze n'abandi navuze my young brother so Bruce Lee no mufana wanje akomeye ariko she's my brother or bro Elior umufana wawe I'm sorry hama ndabifuriza abantu 2024 izabera umwaka mwiza umwaka w'amatanuki umwaka kuronka ibintu umwaka gukomera n'amagara meza ndabifuriza
Imana idufashe duhane dukundanye igihe cyose twame twiyumvanamo neza. Murakoze cyane. Ciao ciao, bizu bizu. Bizu. Ndabashimire cyane namwe bakunzi ba Fresh TV, ivyumviro byanyu turacabikeneye n'ukuri mubandanye mubidusangiza uno mwaka wa 2024 dukora amateka turi kumwe namwe, turabakunda cyane. Hasta la vista. This is Flash TV. We shine to progress.